Good afternoon. Prynhawn dda. Prynhawn dda. Prynhawn dda. Prynhawn dda. Prynhawn dda. I don't know. Dwi ddim yn gwybod. Dwi ddim yn gwybod. Dwi ddim yn gwybod. Merry Christmas. Nadolig llawen. Nadolig llawen. Nadolig llawen. I don't like giraffes. Dwi ddim yn licio jiraffod. Dwi ddim yn licio jiraffod. Dwi ddim yn licio jiraffod. Happy birthday. Penblwydd hapus. Penblwydd hapus. Penblwydd hapus. I don't drink coffee. Dwi ddim yn yfed coffi. Dwi ddim yn yfed coffi. Dwi ddim yn yfed coffi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I am drinking wine, or I drink wine. Dwi'n yfed gwin. Dwi'n yfed gwin. Dwi'n yfed gwin. Thanks. You're welcome. Diolch. Croeso. Diolch. Croeso. Diolch. Croeso. I live in a shed. Dwi'n byw mewn shed. Dwi'n byw mewn shed. Dwi'n byw mewn shed. Good evening.
Noswaith dda. Noswaith dda. Noswaith dda. Noswaith dda. We live in a castle. Da ni'n byw mewn castell. Da ni'n byw mewn castell. Da ni'n byw mewn castell. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, dydd Sadwrn, dydd Sul. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, dydd Sadwrn, dydd Sul. I am not a penguin. Dim penguin dwi. Dim penguin dwi. Dim penguin dwi. Good luck. Pob lwc. Pob lwc. Pob lwc. Pob lwc. I am going to make coffee. Dwi'n mynd i neud coffi. Dwi'n mynd i neud coffi. Dwi'n mynd i neud coffi. Good morning. Bore da. Bore da. Bore da. Bore da. I am Kermit. Kermit dwi. Kermit dwi. Kermit dwi. Kermit dwi. How are you today? Fine, thanks. Sut ydych chi heddiw? Iawn, diolch. Sut ydych chi heddiw? Iawn, diolch. Sut ydych chi heddiw? Iawn, diolch. Can you pay? Dych chi'n gallu talu? Dych chi'n gallu talu? Dych chi'n gallu talu? Bye. Bye.
I hate football. Dwi casáu pêl-droed. Dwi casáu pêl-droed. Dwi casáu pêl-droed. Happy New Year. Blwyddyn Newydd Dda. Blwyddyn Newydd Dda. Blwyddyn Newydd Dda. Blwyddyn Newydd Dda. I live in the north. Dwi'n byw yn y gogledd. Dwi'n byw yn y gogledd. Dwi'n byw yn y gogledd. Fair play. Chwarae teg. Chwarae teg. Chwarae teg. Chwarae teg. I am not eating meat. Or, I don't eat meat. Dwi ddim yn bwyta cig. Dwi ddim yn bwyta cig. Dwi ddim yn bwyta cig. Here you are. Thanks. Dyma chi. Diolch. Dyma chi. Diolch. Dyma chi. Diolch. Dyma chi. Diolch. Do you want to go? Wyt ti isio mynd? Wyt ti isio mynd? Wyt ti isio mynd? I want to know. Dwi isio gwybod. Dwi isio gwybod. Dwi isio gwybod. I am sorry. Mae'n ddrwg gen i. Mae'n ddrwg gen i. Mae'n ddrwg gen i. Mae'n ddrwg gen i. Who are you? Pwy wyt ti? Pwy wyt ti? Pwy wyt ti?
Pwy wyt ti? Please. Os gwelwch yn dda. Os gwelwch yn dda. Os gwelwch yn dda. Os gwelwch yn dda. I don't want to make coffee. Dwi ddim eisiau gwneud coffi. Dwi ddim eisiau gwneud coffi. Dwi ddim eisiau gwneud coffi. Congratulations. Llongyfarchiadau. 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 What are you doing? Or what do you do? Or what are you making? Or what do you make? Be ydych chi'n neud? Be ydych chi'n neud? Be ydych chi'n neud? Bless you. Bendith. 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 Are you going to Scarborough Fair? No. Da chi'n mynd i ffair Scarborough? Nac dan. Da chi'n mynd i ffair Scarborough? Nac dan. Da chi'n mynd i ffair Scarborough? Nac dan. You lucky bastard. Y diawl lwcus. Y diawl lwcus. Y diawl lwcus. Y diawl lwcus. What is this? Cheese. Be di hon? Caws. Be di hon? Caws. Be di hon? Caws. I'm going to sleep. Good night. Dwi'n mynd i gysgu. Nos da. Dwi'n mynd i gysgu. Nos da. Dwi'n mynd i gysgu. Nos da.